Oh, salut N'eus ket skol hiziv Tad, ha gwir eo samat pep tra neuze? Perak ne gomzez ket ouzhin? Marika, soan ro netra, hein? Gant ur paotr bet c'hoazh, hmm? Ha goût rez pezh a faot d'ur gwir paotr kaout? Endalf. Laet oa merc'hig e c'hoar. Endalf. Eh oui. Un afer kozh Anna Williams, soñj 'teus, tad? Ur plac'h bet lazhet e 2005. Dit da c'hoût, gwelet 'm eus ar bespoliser meur c'hoazh. Hag aotreet out da vont da welet Endalf el Louis. Ur veaj betek toull-bar Gladwell, hein? Salut, Meg. Menier. Plec'h 'maout? Peger on nec'het? Pellgomz dit. N'hallit ket lezel ac'hanomp e-giz-se! N'hallit ket lezel ac'hanomp! N'hallan ket. Skuzit, mar plij distagit ac'hanon. Keuz 'm eus keuz. Keuz 'm eus me ivez. Nemet e ranke selaou. Te oar petra c'hoarvezo mod-all. An dra e ouiez bremañ, keta? Mont a ra. Dousik 'ta. Dousik. Diskouez din. Gwelloc'h e seblant bezañ. Kignit va c'horre hepken. Neuze mont a raio. Mat eo. Leñvañ n'eo ket ret. Mont a raio mat pep tra. Lâret 'm eus stap. Mont a ra mat. Deut eo poent. Azez brav, hm? Lizherioù a gasin dit. An dra-se 'm eus kaset. Dit da zebriñ. Selaou. Ret eo dit drebiñ. Dreist. N'eo ket dav gwelet an traoù war an tu fall. Ne glaskan ket pinijañ pa ra an dra-se poan din ivez. Met e rankez deskiñ. Rak emaon o vont d'ober kement tra evidout-te. Bezañ kement tra dit. Gwelet a ri. Teus ket met un dra d'ober. Gouestlañ da vuhez din. Hag e roin-me dit kement tra 'to ezhomm. Brav e c'hellomp bezañ an eil ouzh egile. N'eus ket aesañ tra. Trawalc'h e vo din. Soavon zo aze. Ar serviedenn ha dilhad prop. Din eo brav e vefes deut amañ. Ha dit vo brav ivez. D'ur certain poent. Amañ 'vin en-dro dizale da welet ac'hanout. Ac'hanta, ofiserez Cadijan. A-benn gwelet Endaf Elwi, enrollet on kredabras. Nann, ma vefe ganeoc'h tra pe dra zo aze, ofiserez. Alo, petra zo? N'eo ket un titour 'm eus 'vidout. Dec'h 'oa bet arsailhet da noz Thomas Ellis, gwerzher struj eus ar vro. Keveler eo d'unan a anavezomp dija, Yoyann Rhys. C'hoarvezit pelec'h? Llanberis, en ur pub 'oa oc'h evañ banneoù gant mignoned. Alan Price 'oa d'ar mare-se er memes pub. Nepell. Lâret 'neus Thomas Ellis 'oa bet arsailhet gant Price. N'eus ket, n'en deus ket an disterañ soñj. N'en deus ket gwelet zoken piv zo deut dezhañ. Sikour a ra atav. Kaset hon eus polised da c'houlennata Price 'ba du-se. Ma, plijadur 'raio dezhañ. Ah, gotez, deut poent din mont. Kas keloù din mar plij Pato war an afer Price, ok? Ok. Dalc'het gar poan-benn hirio neuze? Un devezh diskuizh zo ret. Kafe? Laouen. Nemet ur wezh eo vefe set kuit ken abred dec'h. Pezh zo... Sam ma dousig dougerez eo. Ne ouian ket hag e ouiez. Soñjet 'm eus 'vije gwell distreiñ d'ar gêr. Ne ouien ket. Gourc'hemennoù neuze. Ya. Ya feiz, poent stagañ ganti. Hey Louis. Aotrou Elwy Ha me eo ofiserez Cadi John. Ma c'hellit azezañ. Deuet on da gaozeal diwar-benn Anna Williams. Nann. Ren ket. Fell ket din komz da se. Mar plij. Aotrou Elwy. Just un toullad goulennoù. Léa Price Ho tad zo amañ? Petra zo kaoz? N'emañ ket er gêr. Nann. Perzh eus tu kavout na? An iliz. Fell a ra deomp kaozeal gantañ 'blam d'ur gwallzarvoud bet dec'h da noz. Bet arsailhet un den deus ar vro. Lârout a rin oc'h bet er gêr, pa welin anezhañ. Trugarez da vezañ respontet. N'eus ket un dra pouezusoc'h d'ober? Vel kavout al leurniez n'eus lâret va c'hoar? Petra glask enta? Komz ganit diwar gant nozvezh dec'h. Petra 'teus graet? Ema o tud pell ac'hann. Pezh zo start. Hag ho c'hoar gaenoc'h Zenie? Hag e teu gaenoc'h d'ho kwelet? Skrivet 'noa ur wech din. Dres goude. Dres goude ar varn. Petra doa lâret? Lâret da din kontañ wirionez. Diwar-benn pezh oa bet gant Anna, pezh ren. Ha c'hoant 'ma bet skrivañ dezhi. Me ne c'hellen ket. E oa ket peogwir 'felle ket din, c'hellen ket. Met forzh penaos 'vo ket evit krediñ. Tost oac'h gwechall pa oac'h bugel? Ober 'reva ma zro, koshoc'h oa evidon-me. Hag e oac'h en hevelep skol ho-taou 'raok ho 15 vloaz. Selaouit, an dud a lâr e c'hell ar vugale bezañ drouk. Met da'm soñj estreget ar vugale zo drouk. Felle ket din ober droug dezhañ ar paotr em skol. N'houlle ket reiñ peoc'h din james setu tout deiz da deiz e lârez traoù spontus din ha c'hoazh hag adarre ha lâret 'moa dezhañ paouez ar reked. Hag e oan aet e kounnar bras eneptañ. Neuze e oan-me bet ar bar. Kreizenn vac'hañ ar re yaouank. Ha goude, petra oa c'hoarvezet? D'ar gêr oan distroet. Gainoc'h oa dimet, doa ket c'hoant 'vefen-me ganto neuze o doa staliet ma aferioù din. E ti ma zad-kozh a oa aet d'an anaon. Hag eno 'vevec'h o-un? Gwir, gwazh gainoc'h 'noa kavet ur post din-me evit dont d'en em jachañ ma-un. Garen ket an dra-se me 'lâren ne ran ket oc'h. Un daspugnerez. Gant an aotrou Roberts, ober a vil vicher a sevel traoù. Pe c'hoazh dismantrañ. Ya, al labour-dorn a blij din kalz. Met e veze gwisket maskloù ivez, nemet 'blije ket din gwiskañ maskloù. Me ranken ober diouzh Roberts avat. Soñj ho peus eus an dud all oa eno? Soñj 'peus eus anvioù tud zo? Lakaomp ur William Parry, William John Parry. An dud a oa eno a cheñche dibaouez. Ne vije ket din. An noz ma oa Anna bet lazhet e oa-hi tremenet en daspugnerezh. Ya. A-wechoù tremene, boaz oa. Giz-se goude hemp du-mañ. Eus petra 'veze kaoz pa oac'h asambles neuze? Lâret ket grit peurliesañ. Ha graet dije bet anv eus un dousig? Pe tud 'oa fachet ganto marteze? Oa ket 'vel-se 'hat, nann. Veze ket fachet gant den ebet. Miz Genver 2006. Michael Lee Thompson a oa bet barret barzh ho kell eñ lâr poa anzavet bezañ lazhet Anna. Anzavet dezhañ bezañ taget anezhi. Kuzhet he fechoù dilhad, lezet he c'horf er c'hoad. Meus ket. An, an dra-se 'meus ket lâret. Perak kontañ an dra-se diwar ho penn neuze? Rien ket. C'hoant a bezañ mignon din a sikour ac'hanon, pezh 'noa lâret. Met eñ ouie traoù. Resis. Traoù na oant ket bet embannet. Kement tra glaske goût, munudoù betek an traoù c'houlenne ar boliserien ganin-me, e sikour c'hellfe ma lârfen kement tra dezhañ 'toare. Komprenan ket, nann, perak kontañ seurt traoù war ma fenn? Ne gomprenan ket. Ne komprenan seurt all. Ne varvi ket amañ. Ne varvi ket amañ. Un daol-bred. Ur gador. Un dar. Ur gwele. Ul lamp. Ur poltred. Ur prenestr. Un daol-bred. Ur gador. Un dar. Ur gwele. Un daol-bred. Ur gador. Un dar. Ul lamp. Ur poltred. Ur prenestr. Sevel. En em walc'hiñ. Bezañ kreñv. Ne varvi ket amañ. Tud zo! Tud zo! Tud zo! He, selaou ouzhin! Un alc'hwez 'ran ket klask. Un alc'hwez a welez. Selaou, dav sikour ac'hanon. Klask un alc'hwez. Un alc'hwez a welez. Bez eus traoù a rankan mont da gerc'hat. Ne vin ket pell. Kas ni a ganit. Traoù am eus d'ober hep deoc'h ouzhpenn war ma skasoù. Ma 'teus c'hoant e c'hellomp ma trec'hiñ sikour, ni ha me. Kit, 'mo ket ac'hanoc'h amañ. Rabat 'n em jalañ. Abeg bet int ket war-dro ar c'hast eus aze. Mard eo ar pezh a jal ac'hanout. Pelec'h out bet o furchal difurchal giz kustum? Un tamm tro a ri er monospas. Gwisk da vantell 'ta. Vo. Megan Ruddock, studierez zo dianket. An noz paseet oa deut ur vignonez dezhi d'ar post. N'em vuturniñ a rae Megan, hervezi, rak he doa gwelet ar merkoù. Posubl he dije graet droug dezhi he-unan. Met n'eo ket pezh soñjit. Meus ket ezhomm displegañ deoc'h perak on nec'het. D'an eur-mañ 'rankfen lenn. Gant an aluzenner. Diwar-benn merañ Gwenan komz ma levr. Gwenan? Perc'hennañ Gwenan a zle bezañ brav. Ne c'heller ket perc'hennañ. Kompren ket an dud int gouez. Gant ar spered dezho o-unan. Ar ruskennoù 'm eus bet. Gwenan savenn du-mañ. D'hor mel ganto. Hag Anna neuze a zeue da zeskiñ. Eñ hon eus desket. Tamm diampart. Ya, pellat re traoù ingal ha disoñjal re traoù met karout re kantren kichen ar ruskennoù evit kompren enno. Hag e re. Seul vui zeller pizh outo, seul vui komprener anezho, seul vui komprener anezho, seul vui peus c'hoant bet ganto. Da ziguzhat o soñjoù. Neuze, Anna gustume da vont du-he da gaout sioulder. Brav tle bezañ bet. Komz ouzh Anna. Pa oa tu deoc'h komz gant unan gomprener ac'hanoc'h. Ni amañ gra din. Am den bet garan. Kan ha poe din-me. Lârer an ran. Drouksavennoù pa lâran dezho n'on ket. Met penaos oa gant ar baotred en daspunerezh oa mignoned deoc'h? Goude al labourien a ev ar banne. Ne raint ket an dra, fell re din distreiñ d'ar gêr. Ata, bez zo luc'hskeudennoù fellfe din diskouez deoc'h ma gor a-du. Anavezout a rit ar paotr-se? Hag e soñj deoc'h 'pije e welet? Pe 'pije anavezet ur pennadig zo? Un palabourer en daspunerezh. Welan ket e vizaj. N'eo ket sklaer-tre. Kemm eus ouian ket. Chom en oto. Ya ket mat. D'ar gêr, dav dezhi. Ofiser Vaughan Erru on deus tu. Ma digareit bezañ deuet e-giz-se. Lâret 'poa din pellgomz deoc'h ma vefe titour-mañ-titour ganin, nemet soñjet 'm eus er pezh 'm eus bevet. Er poltredoù 'm eus sellet outo. An den er stal-esañs 'm boa komzet outañ, trugarekaet 'm boa anezhañ. Tra ken. N'eo ket poellek, nann. Sur, ha neuze penaos bezañ sur e hennezh oa, penaos goût? An den-se ez eus diskred warnañ ivez, e-barzh aferioù all, meur a hini siwazh. An dra en doa graet dija, merc'hed all 'neus arsailhet neuze, met perak e ra se? Ne ouiomp ket. Klask a reomp kompren. Heuliet 'neus ac'hanon, ha bremañ, bremañ e oar pelec'h emañ ma zud o chom, ha peseurt karr a vlenian ivez. Posubl e vije bet war ma roudoù abaoe, abaoe michoù. Hag e oar pelec'h emaon o chom sur a-walc'h. Kompren mat a ran e start 'vidoc'h. Koulskoude, pezh a ziskouez an elfennoù eo e oa ur c'hendegouezh e oa. Peseurt elfennoù? Ha ne gomprenan seurt. Goût 'ran. Ma digarezit. Met Mark, Mark Lewis, fuloret net e oa, gourdrouzet 'noa ac'hanon. Aliañ ma seblantfe kalz poellekoc'h aze. Gantañ 'peus komzet? N'eus prouenn ebet a liamm emzalc'h Mark Lewis d'ar pezh zo c'hoarvezet pa oar o kuitaat ti ho tud nozvezh an driwec'h. Goût 'ran pegen start evidoc'h. Rit ket, n'oc'h ket evit kompren ac'hann. Mark da gentañ, bremañ drae, ha ma mamm a lâr on chañsus. Chañsus pa 'nije gallet bezañ kalz gwashoc'h, ma 'nije gwallet ac'hanon pe lazhet. Nemet n'en em santan ket chañsus. E fulor on. 'N em santout a ran-me 'vel loused. Ha ma buhez zo zo dismantret bremañ. Owen, taol ur sell aze. Ar plac'h dianket, implij diwezhañ he c'hartenn vank e Bangor en ti-gar evit ur bilhed da Gardiff. Distroet d'ar gêr neuze pe? Diouzh ar vamm n'eo ket distroet d'ar gêr 'baoe an distro-skol. Sellomp ouzh an enrolladennoù da welet e peseurt tren oa, da welet hag e oa o veajiñ e-unan. C'hwi 'peus holl an hevelep sell. Dispi. Kollet. En em walc'het out da nebeutañ. N'eus ket gwashoc'h evit ur c'hazh kramennek. Ne douchin ket da'z aferioù lous. Ha ma 'teus traoù da walc'hiñ ez eus ur sac'h pelloc'h 'tal an nor. Dolan 'raio war-dro. Perak e rit an dra din-me neuze? Plij 'ra din, gav dit. Lezit ac'hanon da vont. Re ziwezhat eo. Staliet out dam. Da viken. Ne lârin ket tra ebet. Komzin gant den ebet. Lezit ac'hanon da vont kuit. Ma zad 'gustume lakaat pezhioù er c'hoad. Soñj 'm eus ur wech en doa tapet ul louarnez dre fav. Klask a ray tennañ e fav-maez. Ha mont 'ray an orjal 'barzh er pav atav donoc'h. Aet e oa spontet o furchal gant an droug. Goût 'rae n'halle ket en em dennañ. Ma vefe chomet trankil ma zad 'nije roet un taol-bazh. Ha lâret net. Prestik. Met n'halle ket tostaat. Ret ket me krognal outañ, diskrognal e denn, stourm da vont kuit. Distaget 'noa ar chas. Diroget oa bet ganto buan. Met sot e oa bet, kredet 'doa 'dije gellet mont kuit. Met da belec'h 'vije aet? Ha perc'henn emañ Deulan warnout. Keit ha ma vo plijet ganit. Ne vo ket graet droug dit. Nann. Fe, petra ro dit da grediñ eus ar joaz? Bremañ tap an dilhad. A-raok distro Deulan amañ. Menege! Tad? Oh. Ma ket klevet ac'hanout o tont. Da spered oa pell ac'hann. Ha tapet eus da louzeier hiziv? Oh, ober rin diouzhtu. Evit ar vad roin din-me. Ha kad zo er gêr? Aet eo da doull-bac'h Dalwell, Gloucester. Aet oa kuit da c'houloù-deiz. Gloucester? Lazhet oa bet ur plac'h yaouank. Anna Williams. 17 vloaz oa hi. Soñj 'm eus eus ar mare-se, Bethan an oad-se. Fin miz Du 2005. Mare teñval ar bloaz. Hag ac'h oa marv astennet war delioù sec'h. Tad. Prouennoù. Prouennoù solut, mamm. Ha graet omp atav. Met posubl eo e oamp faziet. Petra mennañ e oa faziet. N'eo ket... Selaou, da vicher, pe... Ma hini, pa, pa tistroomp war an traoù-se hon eus graet pe get, n'eus ket tu. Met a-wechoù n'em vanker. Penaos bevañ gant ar mankoù-se? Ar prij da baeañ. Trubuilhoù d'hor c'houstiañs. Chom dihun da noz. Pe dispartiañ ivez. Kad int eus kontet un dra bennak dit. Greg d'an tad war e dalav, pezh ne oar ket ne lâro ket anezhañ. Felle ket din trubuilhañ ac'hanout. Digarez, tad. Mantret on Helen. Al louzeier da dapout. Kas 'ran anezho. Evit noz muntr Anna neuze. Poa lâret oa deuet d'an daspugnerez d'ho kavout. Ha goude oa ret du-se asambles. Kollet an ar vamm. Mont 'ra ar gwenan da wezh pa c'hoarvez. A-wechoù e c'hell ar gwenan koll ar fichañs o doa en o mamm hag e krogont da gañstrese hag e ra un trouz bouderezh ha sevel a reont holl a-enep dezhi. Neuze, neuze kaset 'vez maez ar ruskenn ha goude-se flemmet anezhi gant ar re all a lâr anezhi hag e ranker lakaat ar vamm nevez er ruskenn en ur gaouet ar gurunenn spern warnezhi. Dezho d'en em voaziañ da c'hwezh da yezh ar vamm nevez. C'hoant 'moa sellet raok ar goañv evit gwelet penaos oa ar vamm. Ha na oa deuet d'am c'haout. Pelec'h en daspugnerez? Aet oa ganin d'ar gêr. Ha bet o sellet er ruskenn. Goude an evet ar banne te. Enti an daou. Goude oa aet kuit pa oa deuet poent. Lâret doa hed ar ger soñj 'm eus. Ha petra zo bet goude? Ouian ket. An holl a c'houl ganin-me, me ouian ket, me garfe goût. Hag unan bennak ouie oa Anna o vont badus an noz-se. Den bet. Posubl eo vefe bet heuliet, vefe c'hwi bet heuliet? En daspugnerez. Ar wazed. Hag eñ... Hag en dije unan anezho lâret tra pe dra diwar-benn Anna diskouezet bezañ dedennet? Hag an anv-mañ William Parry ho peus klevet dija, ker? Oa ket unan eus ar baotred a laboure ganeoc'h? Ha suroc'h kant dre gant ne oa ket? Mar plij soñjit. William Parry, William John Parry. William ket, William ket, William ket! Na ket bet! Ma ket graet tra ebet! Unan all eus graet ha me eo deus tamallet! Roit peoc'h! Laoskit! Laoskit ac'hanon! Perak an deus amzer? Perak roit ket peoc'h din? Rak 'meus ket graet tra ebet! 'Meus ket graet droug dezhi! Vo ket prest a-benn un eurvezh ac'hann. Kerzh 'ta. Gra ar pezh 'teus d'or neuze. A-raok na vo prest ar pred. Tres gwelloc'h zo warnout. Brav. Prenet traoù evidout. Ha prenet an dra-mañ. Michañs e kavez mat ar chokolad. Lakaet 'm eus an dilhad lous 'barzh ar 'vel 'neus lâret ho mamm. Tremenet eo. Petra felle dezhi? Teurel ur sell warnon-me. Ho mamm zo. Zo petra? Tenn 'ra un tammig da mamm din-me. N'eo ken pezh a ran n'eo ket mat a-walc'h james evit va mamm. Gwell a rit pezh 'fell din lâr. Gwelout a raen mat er selloù a bare ouzhin. Eno ar mant bras. Klask 'raen ober ma vefe lorc'h enni. Met oan ket par james d'ar pezh a felle dezhi. N'on ket bet dibar biskoazh. Ha gwir 'lârer. N'en em santan ket brav em c'hroc'hen. N'en em santan ket brav neblec'h. Ar santimant 'm eus c'hell an dud sellet ennon ha gwelet n'eus netra 'barzh. Ha se zo kaoz e rez droug dit? Rak n'em santan gwelloc'h pa droc'han va c'horf. Reiñ a ra din ar santimant kontrolliñ un dra bennak. Bev oc'h on. To ket ken da genderc'hel d'en em droc'hañ mod-se. Rak amañ evidout-te. Gall a rez komz ouzhin. Diwar-benn pezh 'fello dit. Me zo barrek da selaou. Cei gysgu tan y bora. Hwyan hwy fy machan glân, cysgu mae'r adar mân. Hwyan hwy fy machan glân, cei gysgu tan y bora. Cei gysgu tan y bora. Hwyan hwy fy mhlentyn tlws, wedi cau a chloi y drws. Hwyan hwy fy mhlentyn tlws, cei gysgu tan y bora. Cei gysgu tan y bora. Hwyan hwy fy nghariad i, ceffyl pren dy ymyl di. Hwyan hwy fy nghariad i, cei gysgu tan y bora. Cei gysgu tan y bora. Perak e ran dra, skrap ar merc'hed-se ha derc'hel anezho. Kaset meus hennezh. Kasta, raspet gwech an ket l'artit peus ket ar gantren vel-se. Kasta! An a zo ket tre. Ar gwaz o hanout. Ar gor gast a c'hoant, o. Et a peus lat. Nia! C'hwec'h vloaz oa bet amañ, an e c'hamant dibaouez. Ha petra teus graet, lezet anezhi ha chapa kuit.